Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndi ine Blessings Chilewuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati zomwe alengeza boma la China kuti litsegula mwayi oti maiko amu Africa azigulitsa katundu kuphatikizapo mbewu ku China ndi mwayi waukulu ku dziko la Malawi. Unduna owona mphamvu za magetsi wauza aphungu a nyumba ya malamulo kuti uyesetsa kugwiritsa ntchito ndalama zochokera kunja kwa dziko lino pokweza ntchito za magetsi. Ndipo timu ya dziko lino ya Flames yagonja kwa Burundi 3-2 pa masewero ake oyamba odzigulira malo mu mpikisano wa Africa Cup of Nations. Takulandirani unkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera wati zomwe lalengeza boma la China kuti litsegula mwayi oti maiko amu Africa azigulitsa katundu kuphatikizapo mbewu ku China ndi mwayi waikulu ku dziko la Malawi. Dr. Chakwera wauza atolankhani aku Malawi omwe anali ku China kuti msonkhano wa atsogoleri a maiko amu Africa ndi President wa dziko la China Xi Jinping wakamba zambiri zogwira mtima zomwe zingasinthe miyoyo ya anthu mu Africa kuphatikizapo dziko la Malawi. Zambiri mulipotiri. Polankhula mawu ake poyamba pa msonkhano, President wa dziko la China Xi Jinping ananena zakufunika kuti maiko amu Africa azitukuka limodzi ndi maiko ena. Iwo anati kuphatikiza anthu aku Africa pamodzi ndi aku China ndi gulu ndithu la anthu a dziko lapansi, ndipo atatsalira ndi kuti dziko lapansi silikutukuka. Apa President wa dziko la China analengeza kuti dziko lake lilimbikitsa malonda ndi maiko amu Africa. Iwo ati achitanso chotheka kuti mbewu zimene anthu amalima mu Africa zizipeza msika kuno ku China. Ndipo President wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera wati uwu ndi mwayi wapadera kwa alimi komanso dziko la Malawi. Zijarakhala ukamba zakuti tiye tionetsetse kuti ulimi ukhale business yeniyeni. Zimene zija tikadanena kuti tizitenge serious. Chifukwa tikalima mbewu zathu, kani mbewu za mtundu wanji. Chifukwa ku China kuno anthu 1.4 billion ndiye kuti na Africa yonse. Simungathane nawo msika wa mtundu umenewo ndiye akuti watsegula. Ndiye kuti ife Malawi tiyeni tionetsetse kuti talowa nawo pamenepo. Mbewu zathu zija tikalima mochulukira, tikalimanso mnjira ya makono, tikalima kuti nthu kumudzi wa anthu asangolima zone kuti ayi bola nizanga ziniendere mwezi umodzi kapena chaka chimodzi. Business imene ija yapeza malonda. President Chakwera watinso ndi wokhutira ndi zambiri zomwe zachitika pa msonkhanowu. Msonkhano woyamba ukhalapo mwina sudziwa kuti kodi uyembekeza chani. Koma kuona mmene azathu ku Africa abwerera kuno, ena akunena kuti sanabwerepo uchulukana kotere. Ndiye kuti iwe uli mmodzi wa iwo umati ndi mwayi wathu a Malawi. Komanso kutilandira kwawo kochititsa chidwi. Kutilandira kuja kwakuti kungofika upita kwakumana na Vice President mkadya limodzi mkambirane mcheze, kenaka mutenga gulu lanu tsiku linalo ukakumana ndi a President mukambirane zonse zimene zili zakukhosi mucheze, kenako msonkhano kutsegulidwa koma zolankhulanso zogwira mtima kuti ife tilimbe mtima chifukwa tapeza wena amene afuna kutithandizira pa pologalamu yathu yakuti chitukuko chiyende mwamsanga. Ambiri mwa atsogoleri aku Africa omwe analankhulapo pa msonkhanowu poyimira magawo osiyanasiyana a dziko la Africa anayamikira boma la China chifukwa chothandiza Africa mnjira zosiyanasiyana. Msonkhano wa atsogoleri a maiko amu Africa ndi China umachitika pakatha zaka zisanu n'chimodzi. Ndipo zikuonekeratu kuti chidwi cha maiko amu Africa ndi dziko la China chikunka chikulirakulira mmene zaka zikudutsa. Kuchokera kuno ku Beijing, dziko la China, ndine Chiyembekezo Kapata Moyo.
Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha ogwira ntchito ku bungwe lopereka ngongole la NIF kuti apeze njira zothandiza kuti anthu ambiri mdziko muno apeze ngongolezo. Poyankhula pomwe amacheza ndi anthu akuchilimba komanso mavenda ku msika wa Blantyre, Dr. Usi wati pofika pano anthu ochepa okha ndi omwe apeza ngongolezo poyerekeza ndi momwe zinayenera kukhalira. Charles Pensulo walemba ripotiri. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi anayendera anthu okhala kuchilimba komanso mavenda ku msika wa Blantyre Free Market. Dr. Usi anayamba kuyendera anthu okhala ku dera la Maera na Matete ndi anthu omwe anasonkhana pa bwalo la zamasewero la Zambezi kuchilimba asanacheze ndi mavenda mu msika wa Blantyre. Monse momwe amayenda anthu amadandaula kuti zikuwavuta kupeza ngongole za NIF zomwe amayembekezera kuti ziwathandiza kutukula mabizinesi yawo. Mmodzi mwa mavenda a msika wa Blantyre, Esther Joseph, anadandaula kuti iye ndi mavenda ena anafunsira ngongoleyi zaka zingapo zapitazo koma mpaka pano sanalandirebe. Kuyambira kale timakhala tikulembedwa maina athu amangogwiritsidwa ntchito koma sitinambe pamene ndikunena pano sinambe ndalandirapo olowani kwacha tipo anthu ambirimbiri anthu amene amalandira ngongole ndi omweomwewo kuphatikizanso apopo amapezeka zoti tingoyerekeza amene mulili inuyo akakusani kuti bwana inuyo ngongole akulemberani mwalemba achabale anu nokhanokha osati ndani osati ngati ifeya timakhala tikulira timakhala maina athu akugwiritsidwa ntchito nderero zachitika mwayi kuti bwana wabwera tikumane nawo tokha mavuto athu tauze. Poyankhapo madandaulo awo, wachiwiri kwa president wa dziko linoyu Dr. Michael Usi anati posachedwa pompano akumana ndi ogwira ntchito ku bungweri kuti amve chomwe chikuchedwetsa ntchito yopereka ngongolezo. Malinga ndi Dr. Usi, boma laphweketsa njira zopezera ngongolezo pofuna kuti ambiri apeze. Mwachitsanzo, iwo anati anthu omwe akufuna ngongole ya ndalama zokwana 250,000 kwacha mpaka 1 miliyoni kwacha sakufunikiranso kupereka chikole. Pamenepa, Dr. Usi watsimikizira anthuwo kuti akangokumana ndi ogwira ntchito ku bungwero akukhulupirira kuti zinthu zisintha. Pa ulendowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anachezanso ndi anthu ogulitsa makala. Iye anapempha anthuwo kuti apeze njira zina zopezera ndalama ponena kuti makala akukolezera kutha kwa mitengo zomwe zikuthandiziranso kusintha kwa nyengo. Ndipo pamapeto, Dr. Usi anatsimikizira anthuwo kuti awathandizira kupeza mpamba wa mabizinesi amene angasankhe. Ndipo pamenepa, Dr. Usi anatsimikizira anthu onse omwe anawayenderawo kuti boma likuyesetsa kukhazikitsa njira zosiyanasiyana zothandiza kutukula umoyo wa anthu mdziko muno. Charles Pensulo, MBC, Blantyre. Nduna yona zamalamulo ndi chilungamo Ataita Simvalo ati nkofunika kuti maiko wa mu Africa adzipereka mauthenga kwa anthu ake okhudza malo omwe ochita malonda amawathandiza kuthetsa milandu posapita nayo ku bwalo la milandu. Amvalo anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amatsegulira msonkhano wa masiku awiri okhudza malo omwe dziko lino lili nawo komwe a bizinesi atha kumapita ndi madandaulo awo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Margaret Mapando. Ndunayi yati maiko a mu Africa akutsalira pokhazikitsa malo omwe ochita malonda amawathandiza pa mikangano komanso kusamvana pa malonda kukachitika poyerekeza ndi maiko aku Ulaya. Koma iwo ati nzosangalatsa kuti bungwe la MCCCI komanso Malawi Law Society anakhazikitsa Malawi International Arbitration Center chaka chatha. Arbitration ibweza chilungamo pakati pa anthu amene ali ndi mikangano yokhudzana ndi nkhani ya business. Chifukwa zimafuna kuti mukakangana kapena simamvane bwino ku nkhani yoti ya malonda. Nzofunika kuti nkhani yaite bwino kuti business yanu mupitirizebe kumapangana limodzi business. Ndi komanso maiko ena onse kunja kuno masiku ano akutenga njira imeneyi. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la MCCCI a Wesley Phiri yemwenso ndi mkulu woyendetsa Malawi International Arbitration Center wati malowa athandizira kuti ntchito za malonda ziziyenda bwino pakakhala kusamvana pakati pa magulu ochita malonda. Milandu inayo kumatenga nthawi yayitali kwambiri. Mukamafunsa kumatiuza ma reasons awo kumanena kuti majaji ndi ochepa milandu ija kumachuluka. Ndiye kuti jaji aone milandu yambirimbiri zikumatenga nthawi. Akumakambaso za mafunding kuli maishu zambiri amene akukambidwa. Ndi kubwera kwa International Arbitration Center ku Malawi kunoko kukhazikitsidwa kwake kumatithandiza kuti tikhale ndi njira ina kuti samangoona kuti tipita ku court
tini njira inaso imene tingakhale kuti pange resolve ma issues amene tayamba nawo. Naye mtsogoleri wa bungwe la Malawi Law Society Patrick Mpaka ati pali ndondomeko zomwe akutsatira kuti anthu adziwe zokhudza malo atsopanowa. Tikuyembekezera kuti tigwirizana ndi ino anzathu aza tolankhani komanso kuti tigwirizane ntchito website yathu komanso ma symposium ngati amenewa tikhati kupitirira kupanga ndithu kuti anthu adziwe kuti chochitika ku Malawi kuno ndi chani concerning international arbitration. Pamwambo otsekulira msonkhano okhudza Malawi International Arbitration Center akhazikitsanso tsamba la internet kapena website mchingerezi kuti anthu azipeza mauthenga mosavuta. Bungwe la zamadzi mchigawo chakumpoto la Northern Region Water Board lati ntchito yomanga malo amadzi amakono mboma la Karonga yafika kumapeto. Wapampando wa bungweri a Frank Mwenefumbo wati malowa amangidwa poganiziranso nkhani zakusintha kwa nyengo kuti athe kutumikira anthu kwa zaka zambiri. Zambiri mulipoti la Grant Muhango lomwe akuwerenga ndi Hassan Phiri. Kupereka madzi aukhondo ndi njira imodzi yokwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Mwa ichi boma linayambitsa ntchito za madzi m'madera ambiri a mdziko lino kuphatikizapo ku Karonga mchigawo chakumpoto. Pano ntchito yomanga malo azamadzi m'boma la Karonga ya Karonga Town Water Supply yafika kumapeto isanakwane nthawi yomwe anagwirizana ndi kampani yomwe imagwira ntchitoyo, zomwe akuti ndikamba ka mgwirizano wabwino ndi mbali zonse zokhuzidwa ndi ntchitoyi. Wapampando wa bungwe la madzi mchigawo chakumpoto la Northern Region Water Board NRWB a Frank Mwenefumbo ati iyi ndi nkhani yabwino kamba kakuti panopa madzi afika mbali zonse za mboma la Karonga. Project imene timakonza nkhani ya madzi ku Karonga inatha pa 15 July. Inatha sabata mofumira sabata imodzi chifukwa tinaina kuti timalize pa 23 July. Koma contractor wathu anayesesa kuti amalize ndi kugwira ntchito imeneyi koma afika tsiku la 15 July. Madzi afika kwa Nyungwe sopano, ku Mlale, ku Lupembe, ku Lulali, kumpata konse ukutafikisa madzi amenewa, madzi abwino aukhondo. Chomwe chasala nchonena kuti mtsogoleri wa dziko lino abwe azatsekulire ntchito imeneyi kuti anthu sopano mukulu Makaronga asimbe lokoma poyamba kumwa madzi abwino. Iwo aonjezanso kunena kuti malowa anamangidwa poganizira nkhani zakusintha kwa nyengo zomwe zikupereka chiyembekezo kuti palibe chiopsezo pa nkhani zakusintha kwa nyengo. Nthawi imeneyi tinkakonza ntchito imeneyi chilingaliro chinayikidwa kuti nyanja ya Malawi imatha ndithu kukwera ndemwina mwake ikuzosokoneza ntchito ya zamadzi imeneyi. Engineers athu amaziwa makuta nyanja ya Malawi kufikira kwa madzi zonsezo anazika ndithu timake. Malowa adzipopa madzi okwana malita 30 miliyoni omwe ndi chiwerengero chokwera kuyerekeza ndi mmene zinalili m'mbuyomu pamene ankapopa malita 12 miliyoni okha. Kuonjezera apo pa malowa palinso malo ena amadzi asanu ndi awiri m'bomali omwe ndi amalita 11.6 miliyoni kukwera kuchoka pa malita 1.8 miliyoni. DC wa mboma la Neno a Rosemary Nawasha wati walimbikitsa mgwirizano ndi nthambi zonse za mbomalo kuti ntchito ya mbwezera chilengedwe yodziwika kuti Climate Smart Public Works Program ikhale ya tanthauzo. Nawasha amayankhula pa sukulu ya primary ya Chiponde mbomalo pomwe amapereka malipiro kwa omwe akugwira ntchitoyi. Nayu Naomi Kamuyango ndi ripoti. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati zomwe lalengeza boma la China kuti litsegula mwayi oti maiko a Africa azigulitsa katundu kuphatikizapo mbewu ku China ndi mwayi waukulu ku dziko la Malawi. Unduna oona mphamvu za magetsi wauza aphungu a nyumba ya malamulo kuti uyesetsa kugwiritsa ntchito ndalama zochokera kunja kwa dziko lino pokweza ntchito za magetsi. Ndipo timu ya dziko lino ya Flames yagonja kwa Burundi 3-2 pa masewero ake oyamba odzigulira malo mu mpikisano wa Africa Cup of Nations.
takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Unduna owona mphamvu za magetsi wauza aphungu a nyumba ya malamulo kuti uyesetsa kugwiritsa ntchito ndalama zochokera kunja kwa dziko lino pokweza ntchito za magetsi. Nduna yoona ntchito za malonda a Sosthene Gwengwe yemwe anayimira nduna yoona ntchito za magetsi anena izi poyankha mafunso ochokera kwa aphungu a m'madera osiyanasiyana omwe amafunitsitsa kuti bungwe la Eskom lifikitse magetsi m'madera awo. Agwengwe atsindika kuti boma lipitirira kuchulukitsa chiwerengero cha anthu omwe ali ndi mwayi wa magetsi kudzera m'maprojekti komanso ndondomeko zina. Zambiri mlipoti la Trust Office. Polankhula pomwe amayankhapo mafunso opita ku nduna yoona mphamvu za magetsi, nduna yoona ntchito za malonda Sosthene Gwengwe wati boma lipitirira kudalira njira zosiyanasiyana zochulukitsira mphamvu za magetsi mdziko muno monga MAREP 9 komanso kuyika magetsi omwe silumikizidwa ndi Eskom m'madera akumidzi. Gwengwe watsindikanso kuti boma silichita machawi pokweza mitengo ya magetsi ponena kuti izi zili ndi kuthekera kubwezeretsa mbuyo masomphenya ofuna kuonetsetsa kuti anthu ochuluka mdziko muno ali ndi mwayi wa magetsi. Ndikunena pano pali project ya mpatamanga imene World Bank akugwira pamodzi ndi unduna wa za mphamvu komanso boma kuti tipange magetsi ochuluka kwambiri mwina times 2 amene tikupanga pano, ndipo project imene ikatheka ndiye kuti nkhani yofalitsa magetsi malo osiyanasiyana idzakhala kuti ikuyenda bwino. Komanso boma likufuna liyambise project ija ya mini grids kuti tonse tisangodalira line yochokera kumkula, tikhalenso ndi magridi ena m'madera mwathu amene titopanga magetsi kwathu konko kugawana kwathu konko osadalira kuti kodi nthambo za Eskom zidadutsa kuti. Zokambirana nyumba ya malamulo zidayamba ndi mafunso opita ku unduna wa za maphunziro, unduna wa mphamvu za magetsi komanso chitetezo cha mdziko nawonso unalandira mafunso kufikira pomwe spikala wa nyumba ya malamulo adayimitsa zokambiranazi pa nthawi ya nkhomaliro pofuna kuti aphungu ena akaonere nawo mpira wapakati pa timu ya Malawi ndi Burundi. Trust Office, MBC, Lilongwe. Maiko mu Africa awapempha kuti achite changu povomereza ndondomeko yogwiritsa ntchito internet yotchedwa Artificial Intelligence AI kuti ntchito za umoyo zipite mtsogolo m'maikowa. Mlangizi wa wapampando wa bungwe la African Union Commission Agwakala Lemenyane anena izi pa msonkhano wa masiku awiri omwe akukambirana mmene angapititsire patsogolo ntchito za umoyo kudzera pa luso la makonoli mu mzinda wa Lilongwe. Austin Fukula walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Alemenyane anati nkofunika kuti maiko ayambe kutsatira ndondomeko ya luso la makono ya Artificial Intelligence yomwe maiko adzavomereze chaka chamawa. Iwo ati ngokondwa kuti maiko ena ayamba kale kutsatira ndondomekoyo yomwe ili ndi kuthekera kuti odwala adzipeza thandizo la chipatala mosavuta. M'mawu ake, mlembi wa zaumoyo Dr. Samson Mndolo anapemphanso maiko a mu Africa kuti adzigwiritsa luso la makono la Artificial Intelligence ndi kuonetsetsa kuti madera akumudzi akupeza zinthu pa makina a internet mosavuta. Mndolo anauza nthumwi zomwe zinasonkhana kuti Malawi ili ndi chipatala cha pafoni chomwe anthu azipeza thandizo la chipatala. Mkulu wa bungwe la Afidepu Dr. Elia Zulu ati mdziko muno komanso maiko a mu Africa muli luso la makono lochuluka lomwe ndilofunika kulifukula kuti ntchito za umoyo zipite patsogolo. Mateknoloji ofunika kwambiri kuti Africa ione kuti chitukuko chipite patsogolo kwambiri anaona ngati pali artificial intelligence timanenayo, pali ma gene drive mosquitoes, pali technology kugwiritsa ntchito ma drones toluka tija toti tokhanga tindege tating'ono toti topititsa ma vaccination kuchipatala olo kumidzi yonena kuti galimoto sizingafikeko. Nde pakuthapa msonkhano masiku awiri wandoti tigwirizana kuti kodi zimene zikugwira ntchito ndi ziti. Akuluakulu a sukulu zina za ukachenjede mdziko muno, akatswiri akafukufuku, adindo a boma komanso a maiko ena monga Ghana, Kenya, Nigeria, South Africa, Gabon ndi Senegal ndiwo akuchita nawo msonkhano wa zokambirana wa masiku awiri kuti agawane mzeru mmene angapititsire patsogolo ntchito za umoyo kudzera mu luso la makono komanso la kafukufuku. Mkulu woyendetsa ntchito yomanga ngalande za ulimi wa mthirira pansi pa ntchito ya Shire Valley Transformation Project m'boma la Chikwawa a Stanley Chakhumbira Khaiya
ati alimi ayamba kupindula ndi ntchitoyi mwezi wa Meyi chaka chamawa osati mwezi wa Disemba chaka chino ngati momwe amaganizira poyamba. Iwo akufotokoza. Poyambirira tinkaganiza kuti tikhoza mangaso intake ina kapena kuti malo otengerapo madzi ndikupititsa kuganayo koma pokambirana panopa zadziwika kuti zimenezo njira imeneyo titingomanga malo otengerapo madzi patokha tingakhale njira yabwino kwenekwene chifukwa choti malo amenewa ndi mbali imodzi yakapachira damu. Ndiye chiganizo chinapangidwa kuti ntchito imeneyo manga malo otengerapo madzi imangidwe pamodzi nthawi imene akumangaso kapachira damu. Chifukwa cha chimenechi ndiye kuti ntchito yomanga malo amenewa ili m'manja mwa Genco amene ali ku ministry ya energy. Ndiye ife tilaona kuti ichichi nchiganizo chabwino kwambiri malingana kuti tifuna timange chinthu choti chisadzaonongeke msanga kapena kuti ndi kusintha kwa nyengoku chikhale cholimba kwambiri. Tinaona kuti izi tizivomereze koma tinaona kuti tingadikire kudzapeza madzi kuti mpaka awaye Genco atagwira ntchito imeneyi. Chifukwa ntchito imeneyi itengapo kanthawi chifukwa choti madizaini sanapangike nizili panopa ali mkati mochitika. Ndiye akatha izo ndiye pamene adzakhala ndi mpata woti alembe ntchito contractor kuti ayambe ntchito. Ndiye timaona kuti patengapo nthawi ndiye tidaganiza kuti tisadikire zimenezozo tiyenera ife timange malo ena woti tizitenga madzi kuchoka mu mtsinje wa Shire mosa yokhala ngati yongoyembekezera. Ndiye ntchito imeneyi ndi imene tikuona kuti inatitengerapo kanthawi. Poyamba tinkaganiza kuti zipazotheka mofulumira koma zikuona kuti mapaipi amene tikufuna kugwiritsa ntchito kuti kampani imene ingatipangire ingapange mapaipi ameneya kuti ipereke kwa contractor itenga osachepera miyezi 6 kapena 7. Gulu la Chinyamata ku Mzuzu likhala ndi zochitika za luso la zosokasoka ndi mavalidwe ndi cholinga cholimbikitsa luso pakati pa anthu aulumali. Mtsogoleri wa gululi Haswell Zimba wauza MBC kuti zochitikazi zithandiza kulumikizanitsa anthu aulumali omwe ali ndi luso kuti agawane upangiri. Iwo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Geoffrey Banda. Msonkhano umenewo tawupangisa kuti tipase mwayi kwa anthu omwe ali ndi maulumali kuti nawonso apezeke ali mu events fashion ngakamenewa chifukwa aliyense amakhala kuti akuvala tsiku ndi tsiku ndipo ifeyo cholinga chathu nchonena kuti tisiye uthenga kwa anthu nena kuti kaya munthu ndi waulumali sizimatanthauza kuti sangakwaniritse malota ake. Ndiye msonkhano umenewu tawupangisa kuti tikhale tikupereka mwayi kwa anthu amaulumali kuti nawonso akhale akupanga nawo ndi kupanga maluso awo kuti apite patsogolo komanso kuwapasa mwayi kuti aonese kuti ali ndi maluso otani Mzuzu muno. Ndipo mwambo umenewu anthu ayembekezere kuti kukakhala zinthu zachilendo komanso kuti kukakhala mwambo opambana kwambiri. Ndipo Ruth Upi ndi mmodzi mwa osoka zovala ku Mzuzu ndipo akuthirirapo ndemanga. Aliyense ali ndi kuthekera kokhala ndi skill kapena talent chifukwa chokuti ifenso tinalumali manja. Ifeyo ndife anthu enazo kuti timakwanitsa kupanga china chilichonse talk of ma skills amene ife tikupanga tailoring, designing and kukhalanso model. Ndiye tili pano kuwaunikira anthu kunena kuti ifeyonso patokha titha kukwanitsa
kupatulaso kunena kuti ndife aulumali komano ndife anthu oziyimira patokha komanso ndi one way of kuwauza anthu kunena kuti pali anthu ena achinyamata amene amakhala kunjako onena zoti sakupanga china chilichonse amapereka ma excuse onena zokuti iwo mwina alibe mpamba uliwonse kuti atha kuyambira business. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya Flames yagonja kwa Burundi 3-2 pa masewero ake oyamba odzigulira malo mu mpikisano wa Africa Cup of Nations. Masewerowa anachitikira pa bwalo la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe. Praise Majawa walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Norbert Jameson. Chimwemwe Idana anadzigoletsa yekha patapita mphindi 21 koma Chawanangwa Kaonga anabweza kumbali ya Malawi patapita mphindi 31 koma Burundi inagoletsanso patangopita mphindi ziwiri kudzera mwa John Gurumugisha kuti itsogole ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa nthawi yopumulira. Chigawo chachiwiri Malawi inabweza kudzera mwa Lanje Sinkhoma yemwe anagoletsa patapita mphindi 75 koma kusamvana pakati pa utchinga pa golo George Chikooka ndi otseka kumbuyo Gomezani Chirwa kunachititsa kuti timu ya Burundi ipezenso chigoli chachitatu. Masewero otsatira a timu ya Flames aliko lachiwiri sabata yamawa pomwe ikasewere ndi timu ya Burkina Faso mdziko la Mali. Masewero enanso mugululi aliko lachisanu lino pamene Senegal ikumane ndi Burkina Faso. Mpikisano wa AFCON omwe ukubwerawu udzachitika mdziko la Morocco kuyambira mwezi wa Disemba chaka chamawa kufika mwezi wa January chaka cha 2026. Tikatere tatsiriza nkhani zathu mawa uno koma tisanasiyane na insomito yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati zomwe lalengeza boma la China kuti litsegula mwayi oti maiko a Africa azigulitsa katundu kuphatikizapo mbewu ku China ndi mwayi waukulu ku dziko la Malawi. Unduna oona mphamvu za magetsi wauza aphungu a nyumba ya malamulo kuti uyesetsa kugwiritsa ntchito ndalama zochokera kunja kwa dziko lino pokweza ntchito za magetsi. Ndipo timu ya dziko lino ya Flames yagonja kwa Burundi 3-2 pa masewero ake oyamba odzigulira malo mu mpikisano wa Africa Cup of Nations. Munali ndine Blessings Chileuka mwakoma nonse. Get ready for an all-new Ubongo Kids. It's all your favorite characters taking you on the fan adventures you love, but with a new look.